Тҟәарчал араион иаҵанакуеит 15 қыҭа. Урҭ рхыԥхьаӡараҟны иҟоуп ақыҭақәа афымца мҩангага ацәаҳәақәеи ашьаҟақәеи акыр шықәса раахыс иахьыԥсахым. Амш цәгьақәа раан ауааԥсыра ауадаҩрақәа рԥылон, икаҳауаз ашьаҟақәа еирыхҟьаны. Амшын Еиқәа афымцамч ахарџь ала Тҟәарчал араион аҟны ихацыркын ашьаҟақәеи афымца мҩангага ацәаҳәақәеи рыԥсахра. Уажәтәи аамҭазы аусурақәа цоит Аӡхыда аҳаблан. Аҳабла иахьаҵанакуа Наџьхьоу амҩаду аҟны иаргылан иҳараку афымца мҩанызго ацәаҳәақәа нызкыло 16 шьаҟа. Аусурақәа ирыцҵоуп уи аҳабла Тото Аршба ихьӡ зху амҩаду аҟны. Уи амҩаду Агәыбедиа ақыҭанӡа инаӡоит. Иааидкылан иарсхоит 20 шьаҟа иназынаԥшуа. Ашьаҟақәа игылоу абас аԥша анасуа, ақәа анауа, асы анауа, абас аххыҳәа иалаҳауа убри аҟынӡа аҭыԥқәа ыҟан. Абри амзала ҳахьӡар, нас аӡынра ибзианы ҳахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы дара анхацәагьы аҳәара ҟарҵоит есқьынагьы, абааԥсы, шәҳацхраа. Черноморэнерго аиҳабыра рымчала амаҭәахәқәа иаҭаху зегь ҳарҭоит, ҳаргьы излаҳалшо ала еиҿкааны аусура ҳаҿуп. Араион афымца станциа аусбарҭа ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рзы иахәҭоу аматериал ала еиқәыршәоуп. Уадаҩрақәак рызцәырҵуазар, иҟәаԥа-ҿаԥароу аҭыԥқәа ирыхҟьоит. Аӡхыда аҳаблан аусурақәа хыркәшахоит мчыбжьык аҩныҵҟа. Ари араион ду 15 қыҭа ыҟоуп. Убырҭ рҟны иахьабалак иахьаҭахқәоу, иахьыҟоу ыҟоуп хар амамкәан аҭагылазаашьа, аха аҭагылазаашьа ахьыбааԥсу ыҟоуп цәгьала. Урҭгьы ҳақәдыргәыӷуеит, Черноморэнерго аиҳабыра, амаҭәахә иаҭаху зегь шәаҳҭоит, шәеиқәҳаршәоит. Ҳара иҳаур амаҭәахә агәаанагара ҳамоуп, еиҿкааны аусура мҩаԥаҳгап. Аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусурақәа ирыцнаҵоит Тҟәарчал араион егьырҭ ақыҭақәеи аҳаблақәеи рҟны. Асмаҭ Шьакаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.